Puluhan warung makan di pesisir pantai Cemara, Kabupaten Jember, Jawa Timur rusak dan roboh diterjang banjir rob dan angin kencang. Perabotan warung hilang terbawa ombak, belasan pohon tumbang menimpa fasilitas pantai. Ada 40 warung makan yang rusak diterjang banjir rob dan angin kencang pada Kamis dini hari. Puluhan warung ini berada di pesisir pantai Cemara, Desa Mojomulyo, Kecamatan Puger, Kabupaten Jember. Bangunan warung ambruk, peralatan makan dan masak hilang tersapu dan terbawa ombak. Bahkan belasan pohon tumbang menimpa fasilitas umum seperti gazebo pengunjung dan kamar mandi. Upaya memperkecil terjangan ombak telah dilakukan dengan penahan pasir dalam karung, namun tidak membuahkan hasil. 1 meter lebih. Sampai ke warung-warung warga ini? Iya, sampai ke warung-warung warga. Terus kondisinya gimana ini terjangan ombaknya? Kondisinya lagi rusak parah ini. Ada berapa warung kira-kira? Sekitar 40 warung lah. Rusak semua ya Pak? Iya, hancur ya. Ini datang tiba-tiba atau disertai hujan gimana? Enggak, tiba-tiba air aja, air pasang. Meski rusak parah, sejumlah pemilik warung makan tetap berjualan karena satu-satunya sumber mata pencarian. Tetap nekat jualan kenapa Bu? Nggak ada penghasilan. Bahaya juga ya? Iya. Agak menjauh dari laut atau gimana ini Bu? Iya, agak menjauh. Udah sering peristiwa kayak gini? Sering. Tapi tetap nekat jualan? Jualan, nggak ada penghasilan. Cuma ini. Tadi kedingin sampai berapa airnya Bu? Sampai ke sana, ke parkiran. Jauh berarti? Iya. Jadi tenggelam semua ini Bu? Iya, tenggelam, habis. Banjir rob di pesisir pantai Cemara kerap terjadi di sepanjang tahun. Namun peristiwa kali ini salah satu yang terparah. Hernawan Mustika, Kompas TV, Jember, Jawa Timur.